Ägypten beginnt Mitte der 90er Jahre das musikalische Projekt des Contemporary Jazz Ensembles. Die multinationale Band entwickelt ihren eigenen Stil zwischen arabischer Kunstmusik und Jazz. Ihr Weg stößt immer wieder auf die vielschichtige kulturelle Beziehung zwischen Nordafrika und Europa. Der Auslöser ist der Schweizer Komponist und Bassist Stefan Attanas. Während einem Atelieraufenthalt vertieft er sich in die arabische Musik. Am Anfang war schon die Idee, einfach mal ein bisschen sich zurückzuziehen aus der Welt in der Schweiz. Also können sie wirklich mal ein halbes Jahr auch arbeiten an seinem eigenen Zeug, das Instrument pflegen, üben, komponieren. Und, aber als ich dann da war, hatte ich natürlich schon das Bedürfnis zu erfahren, und zwar eben auf der musikalischen Ebene zu erfahren, wie die Welt da eben ist. Wir haben noch den Typ, der so eine Art versucht, Mechanik, also ein bisschen den Aufbau von etwas zu ergründen. Und da bin ich dann eigentlich wirklich mal in der Lage gewesen, auch den richtigen Leuten die richtigen Fragen zu stellen, wie man eben mit Tonleitern, Melodien und diesen Vierteltönen umgeht. Und das habe ich versucht, wirklich als für mich absolut essentielles musikalisches Element versucht, in unsere Musik überzunehmen. Was einfach besteht, ist das Element der Improvisation. Also das heisst, man kann eine Tonart etablieren, man kann so einen Bordun spielen. Und dazu tut dann jemand improvisieren mit arabischen Tonleitern, mit sogenannten Maqams. Das funktioniert in dem Sinne in der arabischen Musik und in unseren auch. Also das war vielleicht ein Element, das mir vertraut war, so auf der musikalischen Seite. Ja, ich hätte es an und für sich nicht erwartet, dass das dass aus dem heraus eigentlich das Projekt, das Contemporary Jazz Ensemble entsteht, das nachher über Jahre hinweg weiter existiert und dass man weiter zusammen Musik macht.
Kanun et voix, Christophe Clark saxophone, Bernard Rigaud guitar, Dempsey Pelouse percussion, Tony Renaud à la batterie and Stefan Akonos bass. Die Annäherung von Stefan Atanas an die arabische Welt und seine Suche nach engagierten Musikern, die an diesem Projekt mitwirken, sind für die nächsten Jahre das Ziel. Die Bandmitglieder lernten sich in Paris kennen. Heute leben sie in ihren 3 Heimatländern Schweiz, Frankreich und Tunesien. Mehrere Wochen im Jahr verbringt die Band gemeinsam auf Tourneereisen. Regelmäßig besucht die Band die kulturelle Metropole Kairo. Ça m'a fait ça quand je suis rentré. Dès qu'on est arrivé dans le quartier, dès que je suis rentré après, je me suis dit, bah, ça y est, le groupe, il a une histoire. Parce qu'il y a 3 ans, on était là et on jouait là. Ouais, et moi, je suis rentré comme si je suis un habitué. Oui, c'est bizarre. Ça fait partie. Ouais. On est chez nous. Nous sommes tunisiens, on va dire, tiens, on n'est pas très loin, mais en fait, il y a quand même le dépaysement, même pour nous. C'est comme une autre culture. Au début, on arrive avec, on dit ça va rien changer, mais enfin, on voit tout ça, toutes ces couleurs-là, surtout les sons. Nous, on est un dépaysement au point de vue de tout ce qui est son. Ah ouais. Oui, quand même. Ça m'a fait vraiment plaisir de rencontrer mon professeur de Qanoun, qui est égyptien. Oui, c'est Dr Nabil Choura. Et c'était bien pour moi. Je me rappelle quand on a joué là, il entrait à un moment où tu arrêtais de jouer. Je me sens toujours une étudiante avec son professeur dès que je le vois. Bah oui. Sure, let us back way, son.
ازيك يا ريس؟ ازي الصحة والسلامة؟ طيب اتفضل يا عبد الحاج. طيب فين نجم نشوف قانون توا؟ تشوفيه ايه؟ ينفع تجيبهم لي وتطلعهم تاني؟ ولا تحبوا نطلع نتفرج عليهم نفرجك على كذا حاجة؟ لا صعب، مع الجروب صعب. عندي ده المدير الجديد اللي احنا شغالين فيه ده Das Jesuit Cultural Center bietet internationalen Künstlern mehrtägige Aufenthalte in den ehemaligen Mönchsklausuren an. Samiha Ben Said kennt als Musikwissenschaftlerin die unterschiedlichen arabischen Musiktraditionen. Sie schlägt Elemente vor, die die Grundlage zu neuen Kompositionen bilden. Ihre Doktorarbeit hat sie über die sogenannte irakische Pastamusik verfasst. Das irakische Stück Hadamu Insaf Minak gehört zum Repertoire des Contemporary Jazz Ensemble.
Ça m'a fait rire ce matin, l'histoire de Christophe. Die Bandmitglieder nutzen die Tourneezeit jeweils für die musikalische Weiterentwicklung. Am Saxophon und Schlagzeug spielen je nach Termin 2 Musiker. Samiha Ben Said, elle connaît très bien la musique de l'Irak et elle nous a appris un très bel morceau. هذا مو إنصاف منك. Jealous that you did it before me, you know. I have to do this, and I don't know what to say. Yes, but I really like it and like the concept and like you're together. Yeah. And what kind of music do you play? Is it like Arabic and? Yes, it's like Arabic and some. I prefer classics with my own instruments when I'm in home. Stefans Art, sich zielgerichtet auf ein Umfeld einzulassen, offensiv zu suchen, führte ihn dann rasch zu den Hauptfiguren der World Music in Ägypten. Ich habe dann wirklich quasi mich orientieren, wo wird überhaupt etwas gespielt, wo vielleicht ein bisschen am Jazz anknüpfen könnte. Wie ich überhaupt die Bekanntschaft gemacht habe von Yehia Khalil, ist effektiv schlussendlich so gewesen, dass ich hinter der Oper am Bühnenausgang am Schluss musste warten und schauen, dass ich den Yehia Khalil verwünsche, damit ich endlich mal jemanden finde, der sich in dieser Musikszene bewegt, oder? Also da hatte ich wirklich Glück gehabt, dass durch den Umweg, durch eine Session mit dem Yehia ist der Fatih gekommen und dann sind wir ins Gespräch gekommen und dann ist das ins Rollen gekommen, oder? Wir haben eben das erste Konzert ja hier gemacht, also das heisst in Kairo. Mit Fatih Salama seiner Gruppe, wo wir die eine Hälfte vom Konzert seine Stücke gespielt haben und die andere Hälfte die neuen Stücke, die ich eben hier quasi im Kämmerli oben geschrieben habe. Oder? Das hat sich dann sehr schnell entwickelt nachher.
Also ich habe viel gespielt. Am Schluss haben mir die Leute angerufen, ob ich Hochzeiten spielen kann. Hierher angerufen. Oder? Ich war schon wirklich so an dem Punkt, wo ich eine Art wie auch schon ein bisschen integriert war in das Ganze. Manchmal spielen wir das ältere Stück, das ich am Anfang hier geschrieben habe, «Welcome to Egypt». Und dann kommt mir manchmal wirklich, dass die ganze Stimmung bei unserem ersten Konzert, das wir uns gespielt haben, im Makale Tachur, da kommt mir einfach so, die ganze Stimmung bricht wieder über mich hinein mit dem, oder? Jazzclub gab es damals noch nicht. Es wäre einfach gewesen, hierher zu kommen und Kontakte zu knüpfen. Der Musiker Fatih Salama verbindet arabische, westafrikanische und europäische Tradition. Gemeinsam mit Youssou N'Dour hat er 2004 das World Music Album Egypt realisiert. So I found out that, for example, through Stefan, I got to know Bernard and Benji. And Bernard actually lived in the same street I live in Paris. And then I performed for sure, I performed once I think with Benji's group, so it was like a circle. Thank you. So, but really that was a big step for me. I mean, all this probably wouldn't happen if we didn't came together there and I could play in your band, and I would really like to thank you for that. I think he's rediscovering one kind of Tunisian music, which is kind of forgotten, but he's doing it his own way, which is somehow exactly what I've been doing also with Egyptian music and different kinds of music. It was fun because for sure Stefan has originally the jazz concept, if you would like to say, and he was going from this to the Oriental music. So that was a funny transition, and he was, let's say in the beginning, like using some rhythms out of the book, you know, like kind of old Arabic rhythms, but using them with his own concept and idea. Was not so easy for other musicians because his point of view was more, let's say, academic. And some other musicians in my group could not, for example, read music at the start, but they know these rhythms and they know this kind of scales and maqams, but in a different way. So it was the meeting of let's say, the academic point of view and the street point of view.
Stefan Attanas ist Schweizer mit einem griechisch-britischen Vater. Stefans musikalische Herkunft ist sehr vielfältig. Er begann als Bassist in einer R&B-Band, spielte später Funk-Jazz, eine Zeit lang sogar kommerziell erfolgreich. Später konzentrierte er sich auf Jazz und kam danach zur arabischen Musik. Wenn mich jemand aus einer gewissen Periode noch kennt, stuft er mich vielleicht immer noch irgendwo dort ein. Das finde ich doch etwas anderes, als wenn du hier an einen neuen Ort kommst. Du wirst einfach quasi als das, was du im Moment bist, wahrgenommen. Und du bist eben auch das Resultat von all dem, was du gemacht hast. Das prägt dich ja. Das, finde ich, macht so eine andere Identität aus. Einmal mehr ist Stefan Gast in einem Atelier. Diese Möglichkeit bieten 50 Nationen ihren Künstlern für ein halbes Jahr in der Cité Internationale des Arts. Ich konnte das eigentlich dann wie weiterziehen, meine Arbeit, die ich in Kairo angefangen habe. Weil Paris ja auch eine Metropole ist von der arabischen Welt, ist es für mich sehr wichtig, auch hier in Kontakt mit Musikern aus dem arabischen Raum zu kommen. Stefan unternimmt viel. Das ist seine Methode, die Situation kennenzulernen und Kontakte zu knüpfen. Besonders interessiert ihn das Institut du Monde Arabe, wo er Ausstellungen besucht und Hinweise auf weitere kulturelle Angebote findet. Ich bin Kulturevents schauen von einer AIGO, also einer Association interculturelle, wo arabische Kultur eigentlich auch Crossover-Sachen veranstaltet hat. Und habe dann Lamia Safiedine kennengelernt. Sie hat die Kulturreihen organisiert. Sie hat noch Arabischunterricht gegeben und ich bin dann zu ihr noch ins Arabisch gegangen. Sie hat mir dann auch die Adresse gegeben von der Samiha Ben Said, die damals gerade in Paris war, im Maison de la Tunisie. Hat sie gewohnt und hat an der Sorbonne studiert. Regelmäßig trifft er nun Samiha Ben Said zu Musikmachen und lernt Musiker aus ihrem Umfeld kennen. Er bewegt sich in den Kreisen arabischer Künstler und Studenten, die als Bürger ehemaliger Kolonien in Frankreich studieren können. Den Pariser Gitarristen Bernard Vidal lernt Stefan in einem Kurs für Filmmusik an der Berklee School of Music in Boston kennen. Später treffen sie sich in Paris wieder und verbringen viel Zeit zusammen. Im Jazzclub Les Sept Lézards im Marais-Quartier spielen sie einmal wöchentlich am frühen Abend einen Steady-Gig. Für das Contemporary Jazz Ensemble plant Stefan von Paris aus eine Tournee in der Schweiz. Die bisherigen Musiker aus Kairo sagen ab, weil sie einen besser bezahlten Auftrag in Bahrain haben. Bernard und Stefan suchen neue Musiker und nutzen dafür ihre Pariser Kontakte. Tu m'as appelé, tu m'as parlé de ton projet, tu m'as demandé si ça m'intéressait. J'ai dit oui, évidemment. Et on n'avait plus de flûte, il n'y avait plus de canoun et il n'y avait plus de percussion. Il y avait 3 personnes à trouver, on est tombé sur toi. Je me rappelle plus exactement, c'était toi qui connaissais Benji, c'est ça? Oh, Benji, c'est une rencontre particulière parce que, en fait, j'ai appelé quelqu'un d'autre avant. Ah oui, c'est vrai, oui. Qui au début pouvait faire notre tournée et au dernier moment s'est désisté. Et là encore, parce qu'il avait un problème physique, je crois, et qui m'a donné le numéro de Benji. Samiha, elle avait la connaissance avec Semir, c'était elle qui avait proposé Semir. Je me souviens, la première fois, on a pris le train ensemble à Gare de l'Est, là, tous les 4. C'était rigolo, on se connaissait pas, on s'est rencontrés, mais ça a très bien marché tout de suite.
gens qui viennent nous voir sont des êtres humains, ils vivent dans ce monde et ça, on n'y changera rien. C'est ces gens-là qui viennent nous voir. Et c'est ces gens-là qu'on doit les abstraire de la vie de tous les jours. On doit les sortir de là. Ils doivent vivre un moment unique. Évidemment, je ne connaissais rien à cette musique. Hein. C'était, à part peut-être, mon père qui est du sud de la France et qui était un féru de flamenco m'a quand même ouvert sur un peu cette couleur orientale, ce mineur harmonique du flamenco qui est très proche finalement de musique andalouse. Donc je sentais qu'au niveau de l'émotion, émotionnellement parlant, je n'allais pas être trop perdu, je crois. C'est un peu j'appréhendais les choses un peu comme ça. Bernard Vidal lebt im Quartier Belleville. Das einst noble Pariser Wohnviertel ist schon zu Beginn des 20. Jahrhunderts zur Heimat von Arbeitsmigranten aus dem Maghreb geworden. Seit Generationen prägen sie den Alltag dieses Stadtteils mit. On joue beaucoup de rythmes impairs finalement dans notre répertoire, énormément quoi. Et donc ça c'est pareil, nous en Occident on est habitué au 4/4 et un peu au 3/4. Et là on arrive sur des choses, enfin je parle technique, mais on arrive sur des rythmes qui ont un autre balancement du corps, un autre balancement de l'idée, ce qui n'est pas toujours facile, mais au fur et à mesure on trouve le chemin. Les années passant, on se sent de mieux en mieux musicalement, on sent de plus en plus de possibilités d'ouvrir la musique, d'ouvrir des portes, quoi. C'est vraiment les choses de base de cette musique que je veux garder dans ma musique aussi. Der beiden Bandmitglieder Samiha Ben Said und Samir Ferjani war in vielen Epochen mitten im historischen Geschehen. Das prägt die Identität des Landes und seiner Bürger. Der Tourismus spielt heute für Tunesien eine große wirtschaftliche Rolle. Gegen den afrikanischen Kontinent ist Tunesien durch die Sahara abgegrenzt. احنا مثلا لقينا راحتنا تو مش تو نجموا نعملوا جاز وزاد عندنا الحريه باش نعملوا تو انت مثلا انت اللي فات كونك دخلت تغني جات سبونتانيه الحكايه من الاول زيش انا في اساسا حبيت الجروب قبل ما نحب الجاز. قبل احنا في تونس الحاجه المختلفه اللي كونه تجي عندك برنامج تعزف وما تناقش، بينما احنا مثلا انت توا تدخل في البرنامج تقترح الاختيار اولا تنجم تتصرف بكل حريه، تعزف تقول نحن ذي ما نحبش نعزف خاطر نعزف لحن اخر، هنا نحب نبدل، نحب نعمل تقنيه انا تعجبني لي زانترفال ندخلوا فيهم زاده. لا هذه ما حلتش ما نعملهاش فوالا. خاصه احنا مش برشا وكل واخذين راحتنا، مش معناتها فما مجال للاتفاق، فما مجال للتفاهم، فما للحوار. هذايا نمشيو لاسبانيا ولا مصر ولا المغرب نعديو الجمعه ولا جمعتين كنا نبقت الكل مع بعض تقريبا. 8 سنين تو احنا مع بعضنا. 10 معناتها واحد تو 8 سنين اللي فاتوا الكل الايقاع نتاع حياتنا ولا تبدل ولا اي وتفرغنا نسبيا للمجموعه. تفرغنا معناها ولينا نقراو حساب لي كونسير، نقراو حساب لي فواياج، نقراو حساب
برشا حاجات على حساب حاجات أخرى ربما تكون ضرورية. Samiha Ben Said ist Professorin für Kanun und arabische Musikwissenschaft. Und Samir Ferjani ist Musiklehrer in Monastir. Er unterrichtet sowohl die traditionelle tunesische Flöte Ney wie auch die klassische Querflöte. Par exemple, moi, c'est une très grande question. Est-ce qu'on est des Arabes ou des Méditerranéens ou des Tunisiens ou des Berbères? Ça, c'est une grande question. Parce qu'on a beaucoup c'est une mosaïque de culture. Et la musique, c'est pareil. Ça n'existe pas une seule musique arabe, c'est des musiques arabes. Notre musique s'est construite à travers une dizaine de siècles avec une influence perse, une influence hindoue, une influence turque, une influence berbère, des influences andalouses. Si, c'est un cocktail. La musique arabe, elle se cherche. Est-ce qu'on doit faire de la musique moderne suivant le modèle ancien, ça veut dire toutes ces musiques-là qu'on a héritées de nos ancêtres différents, de différentes cultures, ou bien on doit chercher? Et si on cherche, on doit chercher vers quelle direction? Est-ce qu'on doit regarder vers l'Occident européen? Est-ce qu'on doit regarder vers l'Orient? C'est la fin. مش تبعد هنا عاد Donc, je suis très content de vivre l'expérience avec Stéphane parce que ça m'a fait rentrer dans ce processus-là. Ça m'a fait, au moins, je dis, allez, moi, je cherche aussi. Samiha Ben Said ist über die Landesgrenzen hinaus bekannt als Vertreterin traditioneller arabischer Musik. Sie wird regelmäßig zu Konzerten eingeladen. L'Institut de la Rachidia, là on conserve le répertoire musical traditionnel tunisien, a une importance incomparable. C'est là où on trouve les conservateurs, des gens conservateurs qui ne veulent pas qu'on touche à ce répertoire. J'ai joué ici dans une formation musicale typiquement arabe. C'était un concert comme d'autres, mais le concert avec ce Contemp Arabic Jazz Ensemble était stressant pour nous. Il y avait beaucoup de curieux qui venaient pour écouter c'est quoi cette nouba qu'on l'interprète avec surtout le saxophone, la guitare et tout ça. C'est la batterie, c'est étonnant. Je me souviens très bien d'un journaliste qui
m'a dit ça se fait pas. Mais je lui ai demandé gentiment écoutez avant puis jugez. Il m'a dit non, ça se fait pas. Et effectivement, 5 minutes après le début du concert, il a quitté la salle. Il était là. La première partie de la nouba, bon, partout dans cette nouba, il y avait des improvisations à la manière de jazz. Les enseignants, les élèves de la Rachidia nous ont accompagnés durant le concert. Ils ont bien chanté avec nous. Ça veut dire qu'on n'a pas touché le fond de ce répertoire. Mit dem Arbeitszyklus Nuba Hassin, Jazz Suite en 9 Mouvements, setzt das Contemporary Jazz Ensemble eine bekannte tunesische Musiktradition um. Die Nuba ist eine festgelegte Abfolge von Rhythmen, die in beliebiger Länge gespielt werden können, oft stundenlang. Deshalb findet eine Nuba manchmal an mehreren aufeinanderfolgenden Tagen statt. Spielt die Band in Tunesien, so am bekannten Tabarka Jazz Festival oder am Festival im römischen Amphitheater in El Jan. On rêvait de jouer ici. On a visité le palais déjà avec Stéphane 2 ans avant le concert. Et lui aussi, il a aimé l'endroit. Je garde de très beaux souvenirs parce que c'était la première fois que je joue ici à 16 km de chez moi. Il y avait mes parents aussi. C'était touchant pour moi. Franchement, j'ai hésité au début parce que ça ne colle pas trop avec la spécificité du festival. Ils m'ont bien convaincu. Monsieur Atanas aussi m'a contacté et on s'est mis d'accord pour y organiser, même dans le cadre du festival de musique classique, ce concert de musique tunisien, suisse à la fois. Et vraiment, c'était une belle découverte pour moi tout d'abord. J'avais l'habitude d'écouter la musique orientale d'une certaine manière, tout à fait naturelle pour nous. Donc j'ai hésité au début, mais quand j'ai écouté par exemple un saxo qui joue de la musique arabe, de la musique orientale, vraiment c'était quelque chose de formidable. Et c'est que le public tunisien a vu la musique orientale d'une autre manière. Il a découvert une très belle musique, mais avec cette rencontre-là avec des musiciens qui venaient d'ailleurs, vraiment ça donne quand même du poids à cette musique et ça peut s'exporter beaucoup mieux. À l'époque de Mourabitine, il y avait des forts dans chaque ville, dans toute la côte de l'Égypte jusqu'au Maroc. Et on passe des messages pour avertir l'autre fort. C'était un fort où il y a des soldats qui sont en même temps des étudiants. Et ça, moi j'aime bien cette idée-là qu'on trouve avec tout ce qui se passe en ce moment. C'est qu'un soldat peut être étudiant, peut apprendre, peut produire de la littérature, de la poésie, de la culture. Ça veut dire que c'est un être humain, après tout, tout se rencontre. La musique, l'histoire, ça se touche, ça se communique.
Le fort de Monastir, c'est un endroit qui représente beaucoup pour moi, pour ma musique, pour moi comme être humain. Par exemple, c'est mes premiers concerts, c'est mes premières rencontres avec le public, avec les émotions de la musique. Au début, c'était pas un apprentissage académique. Ça veut dire on apprend ici à droite et à gauche, des amis, des maîtres. Ça y est, on a soif à apprendre. On veut autre chose. Donc c'est Paris. J'ai vu tout de suite que je peux pas faire vraiment des hautes études classiques. J'ai essayé quand même si ce monde-là il est un peu fermé, le monde de la musique classique. On n'accepte pas facilement l'autre. Quelqu'un qui vient de l'Afrique. Je suis arrivé à un point où je ne peux plus beaucoup avancer dans la musique classique parce qu'il y a tellement de musiciens dans le monde classique. Et je ne peux plus reculer derrière. Et j'étais perdu. Et Stéphane m'a donné la chance de me sauver, que je pouvais faire une autre musique spéciale que lui, il a fait, qui touche aux deux. Samiha Ben Said hat in Tunis ihr Musikgrundstudium absolviert. Auch ihr jüngerer Bruder Semi ist Musiker. Für beide spielt jedoch die traditionelle arabische Musik eine unterschiedliche Rolle. Je n'écoutais que Leila Mourad, Ismahan, c'est-à-dire Saliha, Ali Riahi. J'écoutais vraiment Fayrouz, des musiciens arabes. J'étais pas du tout ouverte sur d'autres musiques. C'était une sorte de xénophobie musicale, quoi. Je ne sais pas si vous la connaissez avant. Elle n'est pas du genre à écouter... elle n'est pas ouverte du tout. Elle n'était pas ouverte du tout, là. C'est-à-dire... ça m'empêchait même d'écouter la musique que j'aime. Oui, puisqu'on vivait ensemble à Paris. On vivait ensemble, donc... C'est-à-dire... S'il te plaît, diminue le volume, s'il te plaît... Diminue le volume, parce que quand j'ai la chance, je diminue le volume, sinon... je suis toujours sous le casque, quoi. Je voulais même pas faire du jazz, mais en fait, le mélange jazz, musique arabe, traditionnelle, que j'aime beaucoup, c'est ma musique, donc ce mélange a fait quelque chose qui m'a impressionné, que j'ai aimé, quoi. En tout cas, je pense que le jazz, c'est la musique la plus ouverte. Enfin, c'est une porte ouverte à toutes les musiques, quoi. C'était il y a 3-4 ans, chez toi. J'ai une mémoire très courte et j'ai oublié un peu de quoi il s'agit. J'ai de la chance d'avoir un frère qui s'y connaît aussi bien dans la musique arabe et dans le jazz. Bon, c'est un jazzman et musicien arabe. Donc ça m'a beaucoup aidée, puisque je ne vis pas en Suisse, Stéphane ne vit pas en Tunisie.
Donc, pour choisir, pour gagner du temps, on fait le choix ensemble, moi et Sami. Et on essaie le maximum possible de choisir des morceaux qui enrichissent notre répertoire au sein du groupe. C'est-à-dire, on a joué la Georgina, on a joué le Sama'i, on a joué tous les rythmes de la nouba traditionnelle tunisienne. L'échange n'a pas été encore au point tout de suite, quoi. C'est-à-dire, il y avait deux musiques, deux univers parallèles. La fusion n'était pas encore là. Mais je parle des tout premiers concerts, quoi. Mais à chaque fois, je reconnais plus le groupe. C'est-à-dire, ça fusionne d'une manière à ce que le Contemporary Arabic Jazz Ensemble, c'est un ensemble, quoi. C'est pas un mélange de deux cultures ou de trois cultures. C'est une culture à part, quoi. Et je trouve que ça marche. Ça a l'air d'instaurer un nouveau système, quoi, de concevoir la musique, de traiter la musique, surtout que les échanges... j'ai assisté à des séances de travail entre Samiha et Stéphane. C'est-à-dire, je pense que personne ne fait de concessions. C'est en bas, ça, cette musique Samir, ce que tu entends là-bas, c'est la musique du concert qu'on a enregistré hier. En bas? Ah, moi aussi, je vais descendre. Écoutez. Ouais. C'était bien la guitare avec la voix. Hein? Oui, je pensais aussi peut-être 26, mesure 26, là je pense... moi je fais à la basse. Et là, je pense rythmiquement, c'était pas très ensemble. Solo, c'est dans le Hadamou. Et après ça, il y a encore une petite période de 8 mesures où ça se lève encore une fois et ça tombe. Oui, et il là, faut jouer encore. Oui, tu pourrais continuer ou peut-être, disons, faire ton makram, monter, aller en bas et remonter un peu. Parce que je sais des fois aussi dans le makram, vous faites... Moi, je préfère, Stéphane, je préfère jouer, faire un taqsim avant que l'orchestre remonte. Oui.
Et puis après, jouer selon ce que j'écoute. Oui. Et ça serait encore mieux. On peut faire comme ça, et moi je prends les derniers 16 mesures, monte, 8 mesures, monte, 8 mesures. C'était un peu lent. Mais tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Parce que à chaque fois, on change de tempo. Même endroit. On a tellement parlé de lui. Ouais. Ich habe nur irgendwie 200 Meter von dem Kloster weg quasi gewohnt, aber so zentral, dass es wie selbstverständlich auch war, dass man hier in die Gebäude von einem ehemaligen Kloster in die Schule geht. Also ist es irgendwie mit diesen Gebäuden zusammen manchmal noch recht respekteinflößend gewesen, hier in die Schule zu gehen. Auf der anderen Seite hat uns das aber auch unsere Fantasie irgendwie angeregt, die Räume hier. Wir haben gewusst, klar, das war ein Kloster. Zum Beispiel hat es immer geheißen, und das nimmt mich eigentlich heute noch Wunder, ob das so ist, dass da zum Teil die Gebäude, die Kirchen und so, ob das mit unterirdischen Gängen verbunden sind. Wir haben zum Teil auch von Schachdeckeln lüpfen und effektiv schauen, geht sich da irgendwo an. Und es hat auch Jugendliche gegeben, damals, die behauptet haben, sie seien schon in diesen Gängen gewesen. Das gäbe es wirklich. Als ich Musik gemacht habe, haben wir einen guten Singlehrer gehabt, der so ein bisschen dann versucht hat, auch ein bisschen nebst den klassischen Gesangsmelodien, diesen Liedsammlungen, hat er auch versucht, am weitesten in jazzige Sachen zu bringen. Wir haben das einen Jazzmess genannt und Joshi war der Erste, der mit einem Fender Jazzbass in der katholischen Kirche einen Schülerchor begleitet hat. Irgendwie 20 Jahre später spielt man dann quasi wieder einen Stock höher. Vor kurzem haben wir wieder mal ein Konzert hier in Muri organisieren, weil das ist schon auch noch lustig, wie sich die Kreise wieder schliessen. So. Das Contemporary Jazz Ensemble und das Aargauer Kammerorchester entwickeln das gemeinsame Projekt Zug. Stefan Atanas schreibt neue Stücke für die Großformation. In 3 Wochen wird das Programm einstudiert und im Radiostudio Zürich aufgezeichnet. Können wir es noch einmal probieren? Liegt es daran, dass ihr uns nicht hört, oder ist es einfach... Hört ihr etwas? Elle, 8, 9, 10.
Das Interessante an der arabischen Musik ist, dass sie primär oder grundsätzlich einstimmig ist, während die europäische Kunstmusik lange ja auch einstimmig war und sich dann in die Mehrstimmigkeit weiterentwickelt hat. Oui, s'il te plaît. S'il te plaît. Okay. Jechdila, take 1. C, wo alle, dass wir mal den Rhythmus im Fluss haben, und nachher ist es ja eine reduzierte Form von dem, oder? C. Notierte Melodie eigentlich sehr rudimentär und nachher der Rest ist ein Repertoire von möglichen Verzierungen. Ja, in diesem Bereich ist man ja im klassischen Sektor jetzt auch viel weiter gekommen, dass das notierte Kunstwerk nur eine Vorlage ist für die eigene Improvisationsfantasie und Gestaltungskraft können einzusetzen.
Mikrotonale Bereiche sind für unsere Instrumente nicht vorgesehen. Das heisst, vor allem unsere Bläser müssen neue Griffe suchen, damit die Viertel- und Achteltöne überhaupt möglich sind, dann auch in einem melodischen Ausschnitt machbar sind mit vor- und nachfolgenden Griff. Bei den Streichern ist es ja relativ einfach. Da rutschst um das entsprechende Mühe auf oder runter, damit es dann stimmt. Wo man aber weiss, dass in der Musik vom Mittelalter das so praktiziert auch worden ist. Gregorianische Choräle sind durchaus auch mit mikrotonalen Verschiebungen gesungen worden. Irgendwie muss man ja eine Klangvorstellung von so einem mikrotonalen Intervall entwickeln. Die hat man ja nicht, wenn man temperiert gespielt hat, sein Leben lang. Dass man dann so zusammen quasi auch sucht, bis man den gewünschten Klangeffekt oder Toneffekt, Tonhöheneffekt eigentlich dann eben auch hat. Häufig habe ich gesehen, dass zum Beispiel unser Saxophonist dann, mit der Sängerin zusammen quasi verschiedene Griffe ausprobiert, um auch, dass sie von ihrer arabischen Gehörseite, weil man muss sein Instrument überlisten. Ganz von vorne. Hans-Peter. Les Nuits sans dormir, Take 2. Ja, ich denke jetzt eben, gewisse Instrumente wie die Ney, oder, könnte ja nicht ein archaischeres Instrument sein wie eine Bambusröhre, die am richtigen Ort Löcher hat, dass sie so klingt, wie sie eben klingt. Also da hingegen Kanun zum Beispiel, oder die Zither, die Sami spielt, das hat sich sicher auch im Instrumentenbau weiterentwickelt mit diesen Tarabs oder Warabs heissen sie, glaube ich, wo man die Vierteltöne Stimmungen machen kann. Für mich war es natürlich eben spannend, die Erweiterung, die klangliche Erweiterung von einem Orchester können, quasi mal auf dem Instrument zu spielen und für mich eine riesen Erfahrung gewesen. Aber es war doch eine gewisse Art von Befreiung auch in unserem Ensemble, können auf das, was von eurer Formation kam, ist, zu reagieren mit entsprechender Klangintensität, rhythmischen Verven oder was auch immer.